igihugu biciye mu makuru atohojwe neza yerekeye ibisata vyose by'ubuzima bw'igihugu. Ikiganiro Humura Burundi gica ku rubuga rwa RPA kuri www.rpa.bi. Humura Burundi. Kuri mikro muri kumwe na Emmanuel Niyungeko. Turi ku munsi wa kane genekerezo rya 17 Nyakanga umwaka wa 2020 nkabanda baramukije inshuti namwe bakunzi ba RPA musangwe ikaze muri ano makuru y'ikiganiro Humura Burundi. Amakuru duhera ku ngingo nkuru ziyagize. Uruja n'uruza rurabujijwe mu bice vyegeranye n'ikibira ahaherereye komine Matongo intara ya Kayanza kuva isaha 10 z'umuhingamo. Abanyagihugu baho bakavuga ko iyo ngingo itaje kuborohereza. Amakungu ntakwiye gusamazwa n'ishigwaho ry'umukuru w'igihugu mushasha w'u Burundi mu gihe hacibonekeza ihonyangwa ry'agateka kazina muntu. Muri kino kiganiro muraza kumva ivyavuzwe kuri uyu wa kane n'umugwi wa ONU ujejwe amatohoza ku Burundi. Mu gice ca kabiri ca kino kiganiro cahariwe ikigabane ako hambere tuza kubayagira ibijanye n'ikibanza inzoga yari ifise mbere n'ubigifise mu mico n'imigenzo y'abarundi. Ano makuru hagarariwe mu hinga bw'ivyuma na Rusiya Kabera utuma amasanamu bashikira nawe ni engineer Egide Mwemero mukanya inkuru imwe mukwaye. Ano makuru tuyahere mu bijanye n'umutekano. Umuntu umwe yarakomeretse cyane atemagujwe imipanga kuri uyu wa gatatu muri zone Maramvya ya komine Burambi intara ya Rumonge. Abamutemye nimbonera kure zamusanze mu itongo ry'abapfuye ahari ko harashingurwa izindi mbonera kure zitatu zaguye mu gitero cakozwe kuri uyu wa kabiri n'abantu bitwaje ibirwanisho muri ako gace. Abanyagihugu baho batekiwe n'ubwoba bagasaba leta kureka kwigira sinda bibazwa imbere y'ikibazo c'umutekano kibahanze muri ako karere. Inkuru ya Eroge Divin Remesha. Mugihe hariko haraba umugirwa wo gufuba imbonera kure zitatu zari zaguye mu gitero cari cakozwe muri zone ya Maramvya ku gacimbiri ka Kiganza n'abagwanyi b'umuharire Tabara mu ijoro ry'umunsi wa kabiri rishira ku wa gatatu ibintu vyahavuye bihinduka. Abanyagihugu baho bamenyesha ko imbonera kure zari zizanywe no guherekeza abagenzi bazo zahavuye zirengera ku munyagihugu ziratemagura. Nini nahazwe niryo zina ry'uwo munyagihugu yatemaguwe n'imbonera kure. Uno munyagihugu yarahari arigana uko vyagenze. Abibonye asa nk'ugize ubwoba kubera twamaze guhahamuka. Zambonera kure imwe izwi ku izina rya Nihora imbere ica itema umupanga uwo muhungu ku kuguru. Nibaza uko kuguru ko kwari ukuguca. Abandi bagira bamusubire nyene bahohoshe. Abahino baramuryamako barasemerera batuye turamuzi ntimumwice. Baciye bavuga ngo hapfuye imbonera kure imwe bazokwica abatutsi 10. Ivyo vyabaye biratera ubwoba abanyagihugu babona ko ubwicanyi bushingiye ku macakubiri buriko burahabwa ikibanza hiwabo. Basigura ko ikibibereka ari uko n'ivyabaye ngo vyabaye abajejwe intwaro n'umutekano barorera ariko ntibamame. Muri kino gihe rero abanyagihugu bavuga ko hasigaye hari no kwinubana gushingiye ku bwoko iyo hageze ko bahunga bivuye ku gutinya kurara mu mihani wabo. Ko yagurukira ikibazo cy'umutekano muke uri kuribonekeza hirya no hino kugira agahengwe kaboneke. Abahutu bahungira mu Kiganza ku position y'igipolisi, abatutsi bagahungira ku position y'igisoda mu Idonsi. Ariko gituma turiko turasaba gerageze leta itegura ibiganiro n'iyi miguri yuri kurayigwanya kugira ngo abanyagihugu turonke amahoro tusubire kuryama mu mazi. Uruganda rwa RPA ntigwashoboye kuronka musitanteri wa komine Burambi Ndayizeye Marie Fabiola avugwa n'abanyagihugu ko yarari mu kibanza cabereyemwe ubwo bubisha kugira twumve ica bivugako. Eroge Divere Mesha arakenuye nari mpejeje kubabwira mu ngingo nkuru za kino kiganiro. Uruja n'uruza mu bice byose vyegeranye n'ikibira muri komine Matongo y'intara ya Kayanza rurabujijwe guhera isaha 10 z'umuhingamo. Ingingo yafashwe n'abajejwe intwaro hamwe n'umutekano inyuma y'igitero cabaye muri iyo komine haraheze indwi. Igitero cahitanye abantu batari bake. Iyo ngingo ikaba yatumye ibikorwa bitandukanye byo muri ivyo bice bihungabana nkuko twabiteguriwe na Clovis Niyonzima. Inyuma y'igitero c'abantu bitwaje ibigwanisho muri komine Matongo mwijoro buca ari genekerezo rya 10 Nyakanga abajejwe intwaro n'umutekano muri iyo komine barishikiye aho habereye igitero kugira bahumuriza abanyagihugu. Mu ngingo zo gucungera umutekano zahafatiwe harimo guhagarika uruja n'uruza cyo kimwe n'ibikorwa mu bice bihanura bibe n'ikibira nkuko uyu munyagihugu avyigana. Iki gisasa kihabaye abategetsi baduzeyo n'abara matari yarimwo musanteri ahavuye na mushasha n'abandi bategetsi bo mu gafede
kuva uwo munsi igisata cerekanye itegeko yuko guhera saa 10 ata munyagihugu n'umwe yoba akirangwa muri ako karere saa Nyamanga gusa n'imisozi yose yegereye ikibira ni ukuvuga mu ijambo rimwe abantu bose bari haguru y'ibarabara rya kaburimbi ry'Ibujumbura bose unya bararante buca ntibaziseho bakirara. Abanyagihugu bo muri ivyo bice bamenyesha ko iyo ngingo yabakozeko cane kuko yaje guhungabanya ibikorwa vyabo bisanzwe bibabeshejeho. Kubera iyo ngingo ishure ry'intango riri ku musozi wabereyeko igitero ryaciye ryugarwa kubera baheze ivyigwa isaha 11 z'umugoroba. Abanyagihugu bo muri komine basaba leta kwicara n'abayigwanya kugira umutekano uboneke. Icambere na mbere ho nuko leta yokwihutira kuraba abantu bayigwanya hanyuma bakavugana nabo ko n'abarundi ariko irenze naco kintu ku mutekano nukeneye umutekano twebwe nta kintu dukeneye hanyuma bikunde tubaranye akazi kacu. Aho mu ntara ya Kayanza hakaba hamaze gutegwa amakomine 2 Matongo na Rango. Kayanza nayo ni imwe mu ntara indwi z'igihugu zimaze gutegwa kuva mu mpera z'ukwezi kwa Myandagaro. Ibitero vyemanzwe n'umuhari wafashe umuheto Red Tabara. Clovis niyo nzima tuve mu Kayanza tuje mu ntara ya Rumonge aho buramatari w'iyo ntara ahamagarira abarovyi bakorera mu kiyaga Tanganyika kurikanura bakabafasha kuranga abo bita inkozi z'ikibi zinjirana muri ico kiyaga. Consolateur Nitunga akaba yanasavye abatware kwirinda gutwarira hejuru iyo hagize ikibaye. Consolateur Nitunga ni buramatari w'intara ya Rumonge. Turifuza rero ko mwese mwaje hano ikintu citwa umutekano mukigira ikintu ciremezo kugira ngo aho muri hose mubandanye mubona yuko ari ikintu gihambaye cerekeye umutekano. Muri ku muryango aho dukunda kubona ari wo ucamwo abantu baza kuduhungabanya umutekano nkuko mubizi bavuye mu gihugu ca Kongo. Hari abo dufata n'abaducamwo kandi abo nabo usanga benshi baza n'ubwato mwebwe muri ko muranyonga. Rero turifuza yuko mutubera abatumwa na cyane cyane muri ajya amazi. Iyo mubonye hari ikintu kitameze neza mwinuvye murafise inzego z'umutekano muca mubibwira ziri ku musozi kugira ngo zihagarare neza hanyuma bashaka kudusambura umutekano tubaburizemwo batarinjira ku musozi. Ivyo vyama vyabaye ndabisubiremwo umuryango byagiye biracamwo ni Tanganyika byose byaciye mu mazi. Rero murumva ko mufise igikorwa gihambaye cyo kuzibira. Ngasaba rero batware muheruka gutogwa kuko nibo no ubutumwa cyambere na mbere mwirinde ibihuha. Iyo haciye akagwi k'abasuma muca mutangura kuduza ibihuha mwirinde mugwanye mubwira abo murongoye kugwanya ibihuha kuko ibihuha biragisibije hano iwacu mu ntara ya Rumonge. Buramatari Consolateur Nitunga yabishikirije mu nama ya muhuje kuri uyu wa kane n'abajejwe intwaro abajejwe umutekano hamwe n'abarovyi. Muri iyo nama kandi harimwo n'ubuserukira umugwi w'igihugu ujejwe umutekano. Ujanye n'umutekano kandi imbonera kure zo muri komine n'intara ya Rutana zatumwe guhohotera no kwica uwo wese atavuga rumwe n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD cane cane abari mu mugambwe SNL biketswe ko uguhungabanya umutekano. Igikorwa batumwe mu nama bagirishijwe kuri uyu wa kabiri n'ababarongoye ku rwego rwa komine n'intara ibidahumuriza abanyagihugu bo muri iyo komine. Inkuru ya Nadeje Irakoze. Ivyavugiwe muri yo nama yakoranije imbonera kure zo ku mutumba Rutana ku igenekerezo rya 15 Nyakanga birateye amakenga n'ubwoba abanyagihugu bo muri yo komine ngo kuko izo mbonera kure zategetswe ukizura hamwe no guhohotera abatavuga rumwe n'umugambwe CNDD-FDD. Uyu munyagihugu aravyigana. Iyo nama rero yabereye muri zone Gitaba ahantu hasanzwe hari ingoro umugambi CNDD-FDD. Ubu imbonera kure zitari nke baremeza neza cyo babariwe ikibazo cyo gukizura kumihana ngo arabe ko haraba cyane matavuga rumwe cyane cyane nk'abaseneri kugira ngo wazararaba barabe ko hari abantu ngo baraye mu mazu ndetse uburede se bwo ko urose nk'umurazi ngo cyamufata bavuga ngo nabagwanye. Nama yarabaye kandi igamije n'ibintu byo gutorotera cyane cyane utavuga cyane cyane seneri. Abanyagihugu ngo barara ntibuca bitewe n'amajambo y'iterabwoba ashikirizwa n'izo mbonera kure zari zitabiriye iyo nama. Ubwoba barahari kandi bwinshi cyane. Ubu rero baragirenze kwigenza ku bantu ngo baratsinze nta kimwe nta kuguguma. Ubu rero bavuga ko uwo bishe atana hamwe afise yoja kwitwara mu mikenyero kumunyuruza cyangwa icyo bakamwisha ku mugaragaro umuntu namwe yoteraje. Hari umuntu arantibuca arayimvire ikibejo umuntu abonye rukeyimviriza kuba bwije. Kubijanye n'ivyavugiwe muri yo nama yakoranije imbonera kure ku mutumba Rutana ntitwashoboye kuronka Eric Ntahimera mustanteri w'iyo komine. Tumushimire na Nadeje
irakoze umuhari Hede Tabara n'igisirikare cy'u Burundi baratakaje bose mu ngwano zabahuje kuva ku munsi w'Imana mu itangazo uwo muhari wasohoye kuri uyu wa kane wemeza ko igisirikare catakaje abantu bashika 28 mu kiringo c'imisi 3 n'inkuru ya Walter Kwizera. Ubicishije mwitangazo washize habona kuri uyu wa 17 Nyakanga umuhari Hede Tabara wamenyesheje ko abasirikare n'abapolisi ba leta bagera kuri 28 hamwe n'urwaruka rw'imbonerakure z'umugambwe CNDD FDD zirenga 15 aribo baguye mu ngwano zahuje uwo muhari n'inzego z'umutekano w'igihugu kuva ku igenekerezo rya 13 gushika ku rya 16 Nyakanga. Uwo muhari uvuga kandi ko imbonerakure zirenga 40 zakomeretse muri izo ngwano. Nayo ku ruhande rwawo uwo muhari umenyesha ko abagwanyi batatu aribo bahitanywe n'izo ntambara, batandatu muri bo barakomereka, umwe nawe akaba yarafashwe agirwa imbohe n'igisoda ca leta. Muri iryo tangazo uwo muhari uributsa ko watanguje ivyo bitero kwa 23 Myandagaro uyu mwaka. Izo ngwano zikaba zahereye muri komine Bugarama mu ntara ya Rumonge, mu nyuma zirarandagata no muri komine Buyengero mu ntara ya Bururi. Aho zabandanije muri komine Rango mu ntara ya Kayanza, Mwaro, Muramvya, Bubanza na Bujumbura Rural. Aho hose umuhari Hede Tabara ukabandanya umenyesha ko muri izo ngwano zose inzego z'umutekano w'igihugu zaba ziri kumwe n'imbonerakure z'umugambwe CNDD FDD. Kuri ivyo vyashikirijwe n'umuhari Hede Tabara, uruganda rwa RPA rwarondeye umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi, Colonel Floribert Biyereke, Tribert Mutabazi, umushikiranganje wo kwivuna abansi ariko nta witavye. Prosper Ntahogwamiye, umuvugizi wa leta y'u Burundi nawe yatwishuye ko atacazi kuri ivyo bivugwa k'igihugu cy'u Burundi cyatewe. RPA yifatikanije n'abamenyesha makuru Agnes Ndirubusa, Christine Kamikazi, Terence Mozenzi na Egide Harerimana b'ikinyamakuru Iwacu. Bafunzwe kuva ku igenekerezo rya 22 Gitugutu umwaka wa 2019. Nta kindi bazira atari kurangura umwuga wabo wo kumenyesha makuru. Abantu benshi bafungwa yo kukadenderezo. Ishirahamwe Rukristo rigwanya ihohoterwa rya kiremwa muntu Akate Burundi rirasaba abariko baragwana mu Burundi kubaha abanyagihugu batariko baragwana. Mu itangazo ryashizwe habona kuri uyu wa kane iryo shirahamwe rimenyesha ko intambara zatanguye ku 23 ukwezi kwa Myandagaro zimaze guhitana abantu barenga 40. Aromere Niyongere arongoye ishirahamwe Akate Burundi. Muri ivyo bitero rero haramaze kuboneka ko amaze kwicwa abantu barenga 40. Mwishirahamwe ya Kati turasaba abariko baragwana gukingira cyane abanyagihugu batari mu ngwano, dushatse kuvuga nk'abakenyezi, gwaruka n'abanyagihugu muri rusangi batari muri zo ngwano, kuko hariyo amasezerano mpuzamakungu akingira abanyagihugu batariko baragwana mu gihe c'ingwano. Tugasaba yuko ayo masezerano mpuzamakungu yo kubahirizwa kugira abarundi, abanyagihugu na cyane abakenyezi n'abigeme ntibahitanwe n'izo ngwano. Ico dusaba rero leta gukingira abanyagihugu bose batavanguye, ama kureka gushiramwo abanyagihugu muri izo ngwano, tukiyamiriza n'imvugo y'umushikiranganje w'ugwaruka aho yavugira mu ntara ya Kayanza itariki 29 Myandagaro ku munsi w'imbonerakure, aho yabusaba ugwaruka rw'imbonerakure ugwaruka rw'iterabwoba yuko gukora akazi k'abajeje umutekano bakicungerera umutekano, kuko atabasirikare bafise bakwiye canke inzego z'umutekano zikwiye kugira zicungere umutekano w'abanyagihugu. Ivyo rero turavyiyamiriza kuko imbonerakure bategezwa kwitandukanya hamwe n'abajeje umutekano. Ico dusaba n'amakungu nuko bokurikiranira hafi ikibazo cy'u Burundi, kuko tubona yuko umutekano ugumutituka ku munsi. Tugasaba yuko amakungu yuhamagarira leta y'u Burundi mu ibiganiro bihuriyemwo bose kugira bashobore kugarukana amasezerano y'Arusha yari yarashoboye gushira hamwe abarundi.
Aromere Niyongere arongoye ishirahamwe Akate Burundi amakungu ntiyarakwiye gusamazwa nuko hari umukuru w'igihugu mushasha kuko ihonyangwa ry'agateka ka muntu ribandanya ukuri kwamye mu Burundi bishikirizwa n'abagize umugwi wawo ni ujejwe gutohoza ku Burundi mu cegeranyo cawo kigira kane mu kiganiro bagiranye n'abamenyesha makuru kuri no wa kane hakoreshejwe ubuhinga ngurukana bumenyi abagize uyo mugwi bavuga ko ukwanka kwa leta y'u Burundi gukorana nabo kutababujije kugira amatohoza yabo Janvier Ninahazwe yakurikiranye ico kiganiro. Muri ico kiganiro n'abamenyesha makuru ku rubuga ngurukana bumenyi abagize umugwi wa ONU ujejwe gutohoza ku Burundi mu bijanye n'ihonyangwa ry'agateka ka muntu uko ari batatu bamenyesheje ko mu cegeranyo baherutse gushikiriza kigira kane berekanye neza ko mu Burundi ihonyangwa ry'agateka ka muntu ribandanya ukuri kwamye. Dudu Diene arongoye uyo mugwi ati Uburundi buri mu gihe gishasha kuko bufise umukuru w'igihugu mushasha ati ni gihe rero amakungu yibaza ko hari coba carahindutse mu bijanye no kubahiriza agateka ka muntu. Dududiye nariko akavuga ko mu matohoza umugwi arongoye wakoze wasanze atacahindutse namba. Nos rapports précédents concluent par la persistance des violations des droits de l'homme. Et le rapport que nous venons de soumettre ivyegeranyo vyacu biheruka vyerekana ko ihonyangwa ry'agateka ka muntu ribandanya n'icegeranyo duherutse gushikiriza dufatiye ku vyo twatohoje biteye impungenge cerekana ko atacahindutse naho kwihwereza hamwe ko ibihe Uburundi burimwo ubu hari gishobora guhinduka igikorwa rero c'amakungu n'umugwi w'amatohoza nugushira habona ivyerekana ko hari cahindutse canke ko atakihari. C'est de donner les éléments pour permettre de voir s'il y a des changements ou s'il n'y en a pas. Eka ngo no mu kiringo c'amatora uyo mugwi watohoje ibitari bike mu bijanye n'ihonyangwa ry'uburenganzira ko vyamenyeshejwe n'umupfasoni Lucie Aswagabor. Concernant les élections, les infractions liées aux élections, il est vrai que nous ne sommes pas des observateurs électoraux. Kubijanye n'utunenge twibonekeje mu kiringo c'amatora nivyo nitwari abarorerezi ariko twarabonye amakosa yakozwe aho twovuga nko kutubahiriza ingendo ya demokrasi ihonyangwa ry'uburenganzira bwo gushikiriza ivyiyumviro ubwo kugira amanama canke gukorera hamwe no kugira uruhara mu bijanye n'itunganywa ry'igihugu igisumbirije nuko ihonyangwa ry'uburenganzira bw'umuntu butigeze bukurikiranwa kubera ubutungane bugoyagoya. Ces violations en raison de la faiblesse du système judiciaire. Nayo ku kibazo c'ingene uyo mugwi woba uriko urakorana ubu na leta ihari umupfasoni Françoise Hampson yishuye ko atacahindutse n'ubu abagize uyo mugwi wa ONU bankiwe guhonyoza ikirenge mu Burundi ariko ngo ivyo ntivyababujije gukora amatohoza y'ukuri. La seule différence qu'aurait fait des visites au Burundi, c'est qu'on aurait pu... Icahaze kubera tutishikira mu Burundi nuko twari gushobora kuvugana n'abahohotewe ku ruhande rw'abegamiye leta. Sikosa ryacu rero kubona twaronsa amakuru make kuri abo nikosa rya leta y'u Burundi. Naho kubijanye n'ukuri mu matohoza yacu icibonekeza nuko leta itigeze yerekana na rimwe ko ivyo twashikirije mu vyegeranyo vyacu bitigeze biba. Ico rero turagishimikira ko cane. On fait très attention à ça. Umugwi wa ONU ujejwe gutohoza ku Burundi ubandanya utera kamo amakungu kuguma ashinze ijisho Uburundi ngo ntasamazwe nuko hahindutse umukuru w'igihugu kuko hatahindutse intwaro. Janvier Ninahazwe nabo nyene tumukengurukire mu bijanye n'agateka kazi na muntu kandi patiri mukuru wa Paroisse Buhoro iri muri commune Itaba mu ntara ya Gitega yoba ariko arakoresha inzira zose zishoboka kugira imiryango 217 iri mu ikambi y'abateshejwe izabo yubatswe mu itongo ry'iyo Paroisse iteye omoke bamwe muri abo bateshejwe izabo bakaba bamaze no gusinzikarizwa ubuzima n'uyo musaseredoti ni nkuru twateguriwe na Marie Ange Irakoze. Abanyagihugu bagizwe n'imiryango 217 baba muri site ya Buhoro bavuga ko patiri mukuru wa Paroisse Buhoro aguma batera ubwoba ababwira ko hamwe batosubira ku mitumba baje bava ko bakava mu itongo rya Paroisse amatongo yabo azoca habwa abazoba bahungutse bavuye mu gihugu ca Tanzania aho bigeze rero nkuko bavyigana bamwe muri bo baramaze gusinzikarizwa ubuzima. Uyu mupatiri arongoye Paroisse yo ngaha i Buhoro ibintu ariko atubwira ntitwigeze kubibona ku bapatiri bose bigeze guca ngaha adutoteje mu buryo butandukanye ukwezi
kwezi kwa gatandatu mukuru aduserukira ngaha muri ikambi y'impunzi yitwa Barampa Mahari yaramutoye amutumako twumvise umutama muzima aza arira nk'umwana yarakubiswe arashaya n'uyo mupatiri ntiyanamusiguriye icamuhoye mu kwezi kw'indwi munyokuru yitwa Foromena yaramufashe aramukubita arambikako n'akabando amusanze ahantu aragiye uduhene. Ako gatotezo rero ngo ntigakoregwa ababa muri iyo kambi y'abateshejwe izabo gusa. Mbere ntanadutoteza twenyene mubanyi aba inyuma yaho tuba bamwita izina rya Sarukere nawe muri uko kwezi nyene yamusanze aragiye inka ziwe yatoye inkoni aramwegagura gusa kubera nyamugabo asanzwe ari umuntu nawe nyene adifise utuguvu haba gukubitana. Abo bamwe kambi y'abateshejwe izabo ya Buhoro ngo barituye na mustanteri wa komine Itaba kuwa gatandatu w'indwi heze naho nyene atakinini yabafashije. Mustanteri yarajino aratugirisha inama niyo twamubwiriza ingorane turiko turagira nta birebire yatwishije ariko yinjira mu kibazo kitari iciwe yaraduhumurije batubwira ati mwihangane kuko hakiri akabijeje byo kuduhungura. Abo banyagihugu basaba ko agateka kabo ko kubahirizwa. Twagerageje kurondera Petero Karaveri ndiho kubgayo arongoye Paruwasi Buhoro kugira twumve ico avuga kuri ivyo yagirizwa. Telefone we yahamagara hakabura uwitaba. Arakoze Marie Ange irakoze hari umuntu agenda n'ubumuga bwo mu mutwe apfungiwe mu gipolisi muri komine Ruhororo intara ya Ngozi kuva kuri uyu wa gatatu yagirizwa ko yoba yaragandaguye umunyagihugu wo ku mutumba Muhama ivyo abanyagihugu bo muri komine Ruhororo bamirira kure bakavuga nyabuna ko ari rementanya inkuru tubaza Emmanuel Ndayishimiye. Uwo yagandaguwe yitwa Charles yaba ku mutumba Muhama muri komine Ruhororo mu ntara ya Ngozi. Amakuru dukura ku Ruhororo avuga ko yishwe mwijoro ry'uwa kabiri rishiru wa gatatu bivugwa ko mu rubanza rw'itongo mu gisagara ca Ngozi abamwishe bacira mu kwega mujana mu nziwe amushiraye bamwiciye hanze kandi amakenga dufise nuko bwaca agenda mu rubanza kuba icabona cy'urubanza rw'amatongo rw'ababanyiye. Abo banyagihugu bo muri komine Ruhororo bagatangazwa nuko mu matohoza yakozwe n'igipolisi kuri uyu wa gatatu haciye hafatwa umuntu agendana ubumuga bwo mu mutwe. Uwo musazi yitwa Bikari yarasanzwe anagwana yarasanzwe umuntu agenda yitekerereje nta bantu yakubita mu kirano nta muntu yavuga ati yaranye none kubera ari umusazi kwari nko kuyinga nyene kwiwe gusa. Abanyagihugu bo muri komine Ruhororo basaba ko hoba amatohoza ataho yegamiye kugira hamenyekane abagandaguye uwo munyagihugu. Bonfort Ndoreraho arongoye igipolisi mu ntara ya Ngozi yatumenyesheje ko ihagarikwa ry'uwo muntu ataryo yari bwamenye ariko agiye kugira amatohoza. Emmanuel Ndayishimiye mu bijanye n'ibidukikije ngo biri mu bintu abariko baragwana bategerezwa kubahiriza bishikirizwa na Mamerito Sabushimike arongoye ishirahamwe abagenzi b'ibidukikije inyuma yaho hatuririwe kuri uyu wa gatatu ishamba cimeza rya Rukoko. Kubwiwe rero uretse ko amasezerano y'i Geneve yo mu mwaka wa 1997 yerekeye ibidukikije abibuza uguturira amashamba ngo bigira n'ingaruka nyinshi ku binyabuzima. Mamerito Sabushimike n'umukuru w'ishirahamwe abagenzi b'ibidukikije. Rero duca tuvuga yuko ngaha abarituriye abari bo bose bararenza amategeko cyane amategeko agenga ibidukikije mu gihe c'intambara bimwe biyita préservation de l'environnement en temps de guerre et de conflit armé. Nukuvuga yuko barenza amategeko avuga yuko ari itegeko ribuza ubuhinga bwose bwonona ibidukikije ku nyungu z'igisirikare. Co kimwe n'amasezerano y'i Geneve abuza uburyo ubwo ari bwo bwose bwonona ibidukikije mu gihe c'intambara. Eka mbere ayo mategeko aranabuza no gukoresha ya mitego bita antipersonnel bikaba vyasezeranywe mu masezerano yo mu mwaka w'1997. Rero Rukoko ruhiye Uburundi abanyabujumbura abanyacibitoke duhomba ibintu vyinshi nukuvuga ibinyabuzima biriyo vyose birasha bigatikira ibicitse kwicumu ibisigaye bikabura ico bifungura bikabura aho bikika umusaya kuko aho inzu zayo ziba zahiye. Uwo muriro wo mu Rukoko urarekura uburozi mu kirere duhema hanyuma ikirere kigatosa kigwa tugahava twandura ingwara. Uwo muriro urarekura muri irya myotsi ubundi bumara burimo dioxine na firane bwononera ico igisenge. Hanyuma
uwo muriro nyene mu rukoko ugatuma inkukura yonona itwara isi ndimwa n'ibindi binyabuzima bito bito. Mamere Nsabushimike arongo yishira hamwe abagenzi b'ibidukikije mu bijanye n'indero ubukene budasanzwe bw'intebe z'abanyeshure buribonekeza ku ishure shingiro rya Kabuyenge ya mbere n'iya kabiri muri commune Gisuru intara ya Ruyigi ivyo byo babiterwa n'ibitigiri by'abanyeshure vyiyongereye kubera itahukanwa ry'impunzi ziva mu gihugu ca Tanzania ririko riraba inkuru tubaza Trésor niyo ngabo. Iryo shure nshingiro rya Kabuyenge ya mbere na kabiri riri muri commune Gisuru mu ntara ya Ruyigi rifise ibirasi 8 vy'abana biga mu mwaka wa mbere. Uwo mwaka akaba ari wo ubangamiwe cyane n'ubukene bw'intebe z'abanyeshure aho usanga mu kirasi kimwe ata ntebe zirenga 4 zirimwo kandi mwimwe ikicara ko abana bane. Abandi banyeshure baba bicaye hasi mu mukungugu banarundanye. Utundi turorero tw'amashuri akenye intebe ni nk'ishure shingiro rya Gasuru muri commune Ruyigi hamwe n'ishure nshingiro ry'Ibutaganzwa. Bamwe mu bakora mu gisata c'indero mu makomine atandukanye y'intara ya Ruyigi baganiriye na RPA bamenyesha ko ubwo bukene bw'intebe bwamaho ku mashure nshingiro atari make y'iyo ntara na cane cane mu birasi vy'umwaka wa mbere ibiheza bikunyugwa nuko muri uwo mwaka bagira abanyeshure benshi bakavuga ko ariko abanyeshure banongerekanye cane muri kino gihe hari impunzi zitari nke ziriko zirahunguka zituruka mu gihugu kibanyi cha Tanzania. Abo bakora mu gisata c'indero bakamenyesha ko abo banyeshure batera baheba uko iminsi igenda kubera ukubura intebe. Bamwe mu barezi n'abavyeyi bo muri iyo ntara basaba rero ubushikiranganje bw'indero kubafasha gutorera umuti ico kibazo kugira abanyeshure bashobore kwiga neza. Tumushimire na Trésor niyo ngabo ibijanye n'indero kandi bidushikane mu mpunzi zo mu gihugu ca Tanzania aho kwishure shingiro rya Undugu riri mu ikambi y'impunzi ya Nduta hari ubukene bw'intebe nyene abavyeyi baharereye bagasaba ko abana babo boronswa intebe bagatinya mbere ko bashobora no kuhakura ubumuga na rirya biga bicaye hasi inkuru ya Hervé Yuhire. Abo bana bari kwasabirwa intebe zo kwicarako naho umwaka wa mbere w'ishure shingiro Undugu riri mu ikambi y'Induta mu iryo shure bafise intebe zitarenga 3. Igice kinini cy'abanyeshure rero bakicara ku mabuye canke mbere abandi bakumbagara mu mukungugu. Amabuye bicarako rimwe na rimwe bataha yabakomerekeje. Uretse ivyo benagira n'ingaruka mbi ku bumenyi bw'abo bana. Uyu numwe mu barezi barereye kuri iryo shure. Rero n'umubabaro udasanzwe kuko aba bana namwe murabizi iyo umwana yigiye hasi aba banuza gusanga byo kuvuga babizi mugo babwiye kwandika usanga ari ngorane kuko umwana ntashobora kumara umwaka wose yiga yandikira ku kuguru yicaye kwibuye cyangwa yicaye ku itafari yicaye mu bivu umwana ngo amenye kwandika nkuko nyene bisabwa n'amategeko. Uretse ko ico kibazo kitaratorerwa inyishu cashikirijwe akatari gake kubabijejwe ariko inyishu abavyeyi barereye ku iryo shure bahawe bagumye bizezwa ko bigiye gutunganywa ariko amaso ahera mu nzira. Mama babituye amaraporo ibiki bobo nibigiye gukogwa nibigiye kwigwako nibagiye gutanga raporo yo bijejwe mugabo gategereza ikintu kiza ukabura no kuvuga si kibazo cuno muzi ni kibazo bazi coordination ku ruhande rw'abarundi kibazo yamaze no kwirandika kura mu ntoke kiza kiri mu ruhande rw'abatanzania niyo cagomeye kandi nukuri suvuga ngo habuze ngo amafaranga yo gukora ico kintu oya ni vya bindi nyene usanga umengo uriko urakora ikintu umwana atari we wawe. Tuhamenyeshe ko ikibazo c'indero mu ikambi y'impunzi Induta ubwa mbere carabwa n'ishirahamwe Caritas Tanzania ariko ubu ico kibazo c'indero kikaba kiri mu minwe y'ishirahamwe ryitwa IRC. Dushimire mugenzi wacu Hervé Niyuhire tuve muri Tanzania dusimbire mu gihugu c'u Rwanda tubabwira umukenyezi w'umurundi kazi yahungiye muri ico gihugu atabariza umwana wiwe akitswe n'amagara. Uwo muvyeyi avuga ko uyo mwana kuva akivuka aguma gwara indwara y'ibiturika ku mubiri ibituma umubiri wose ucika ibikomere. Aho amaze kuvuza uwo mwana hose ntaco baramumarira hagasaba abagira neza kumufasha kuvuza uyo mwana kuko uretse ko asanzwe ari naho nikora nawe nyene asanzwe agendana indwara itamworoheye. Inkuru tubaza Vicky Chris n'interetse. Igihe afise igihuwe n'ibiro afise nyine bambwira ko aruko atabyo kurya aronka bishitse najewe nta bushobozi.
Uyu n'umuvyeyi w'umwana Hatungimana Sara w'amezi 15 agwaye indwara yamusinzikaje kuva kivuka. Umubiri wose w'uwo mwana wuzuye ibikomere bimeze nk'ubushe. Safina Uwimana umuvyeyi w'ico kibondo aratwiganira ingene vyatanguye. Yavutse hariho uturemangingo ataragira. Hama bamushira muri ntuze muri kuveze. Yavutse afise udusebe dukeya biza nk'ibiturika kiza nkaho yahiye. Hama haraho kiza kikabunga amazi inda amaraso hama kigapasuka mu nyuma nyene haca haba ibisebe. Ubwo nyene avaho arira gushika igihe conyene kipasurira. Ico gihe cyose ntago abayonka aba yabihevye nta n'ikintu wamuha biraza ngaha mwishinya biraza ngaha ku rurimi biraza mu kanwa hose biraza mu koromeo hano urukoba rwose rwamuvuyeko abinyama uruhu rwose n'urwa kabiri. Uwo muvyeyi avuga ko yagerageje kuvuza uwo mwana wiwe ariko gushika n'ubu nta mpinduka abona ku magara y'ico kibondo uretse kugarizwa n'agahinda k'umwana wiwe. Safina Uwimana nawe arahanzwe n'indwara yo mu kigo ivyatumye umugabo wiwe amuta. Yamaze kumenya ko mfise ikibazo cy'ubugwayi mfise n'ikibazo kinda narabimubwiye aca mpebe. Jewe ntaronse ibintu byo kwiproteja ntibyakunda ko ngenda binsaba ko nambara pampers ubwo nyene mu rugendo nta fisiyo ntaho naje urumva n'ingorane ntago binyorohera. Asaba umuntu wese afise umutima wo gufasha ko yo mugarukirako. Habonetse abagira neza banyitaho ku buzima bwanjye bakita ku mwana wanje agakira ndamukunda sindi tayari kumuhura cyane cyane niwe mfise naramugoranye papa nguma mbabara iyo mbona yandembanye nk'uko jewe ndonse umutahe n'ukuri nagerageza naza ndonka ico umwana arya ko hari igihe tuburara tukabwirirwa inzu nayo iratugora. Uwogira icyo ashaka kumufasha yomuhamagara kuri izi nimero akamenyetso ko guteranya 250 indwi 82 50 85 36. Humura Burundi. Amakuru y'ikiganiro Humura Burundi mushobora kuyakurikira muciye kuri wezi3 akaburungu RPA akaburungu BI kubifuza kwandika musaba kuyaronswa muciye ku muhora wa WhatsApp mwandika akamenyetso yo guteranya 49 151 amajana 294 16 amajana 348. Uyu rero ni wa mwanya wahariwe ikigabane ako hambere. Uyu munsi twashimye kuba yagira kubijanye n'ikibanza c'inzoga mu mico n'imigenzo vy'abarundi na cane abo hambere. Innocent Valentin Singirankabo n'abatumire biwe baraza kutubwira amazina atandukanye y'inzoga kavukire ryari izo nzoga zanyobwa nico zari zimariye abarundi. Ako hambere ikiganiro cakahise amayagwa n'imigigo n'imigenzo y'ikirundi. Ako hambere mugishyikirizwa n'abamenyesha amakuru ba RPA iminsi yose ya kane. Nshuti bagenzi muriko muratwumviriza ndabaramukije nongera ndabaha ikaze mu kigabane ako hambere cyo kuri uyu wa kane igenekerezo rya 17 Nyakanga 2020. Nkuko mubizi kino kigabane kibabwira ibijanye n'ingene abarundi baho hambere bari babayeho mu buzima bwabo bwa minsi yose. Kuri uno munsi rero tukaba twashimye kubayagira ku kibanza c'inzoga mu migenzo y'ikirundi. Nkuko muza kuvyumva muri kino kigabane aho hambere hahise inzoga yari ifise ikibanza gikomeye mu mico n'imigenzo y'abarundi, mbere yaranahabwa n'amazina atandukanye bivanye n'ibihe, yaba ivy'umunezero canke ivy'umubabaro. Yarashobora no kwitwa izina bivanye n'igihe itangiwemwo. Izo nzoga rero ahanini zaba zikoze mu masaka, mu bitoke canke mu buki. Mbega amazina atandukanye yahabwa inzoga nayahe? Ko zatangwa zikongera zikanyobwa bivanye n'ibihe, ivyo bihe vyari ibihe?
ivyo nivyo bibazo tuza guca irya nino twifashishije abatumire bacu babiri. Kino kiganiro mukaba mwagiteguriwe na Innocent Valentin Singira nka sangwa ikaze. Inzoga mu Burundi zatanzwe kunyobwa kuva kera narijya zanakogwa mu biterwa twirimira kandi n'ubu bikiriko. Urukanwa nk'uko mubizi iyo umuntu yarunyoye akaruhasha gwaramushika bakavuga ko yaruhaze, ariko naho bamwe babifata nk'ubuhizi kenshi mu migenzo y'ikirundi barabinegura babicishije cane cane mu migani bakagira bati inzoga ni nkura mu mubindi ndagukure mu bagabo. Aho hose kwari kugira ngo bihanikiriza ingeso mbi y'ukuboregwa, nk'uko intumbero nyamukuru yatuma abarundi banywa inzoga kwari kugira batsimbataze ubumwe n'urukundo mu miryango no mu kibano. Ivyo bikaba vyemezwa n'umutumire wacu Marie Louise Sibazuri, inararibonye mu bijanye n'akahise ku Burundi. Aha arasigura neza ikibanza inzoga zari zifise mu kunywanisha abarundi. Nagira nkenguruke kuyo cyumviro mwagize cyo kuganira ku ruhara rw'inzoga mu migenzo y'ikirundi. Igituma mvuze gutyo ni kubera iki? Nuko kenshi hariho abarundi bamwe bamwe iyo bumvise umuntu apfutse inzoga bo baca bazitanye no kuboregwa. Mu migenzo y'ikirundi inzoga ntizari zigenewe kuboreza abantu, naho kumbore hariho ababoregwa birashika, ariko si yari intumbero yayo ya mbere. Inzoga zarahuza abantu, nka kurya bavuga ati ubunyegeri buyagira kwigufa. N'abarundi muri rusangi barahurira ku nzoga bakayaga, ari hamwe ari mu kibano, rimwe na rimwe mbere atana abantu bo hanze barinze no kuzizamwo, nizo bita inzoga z'akanywa babo. Inzoga z'akanywa babo zari inzoga z'abantu bo mu nzu n'abakunzi bamwe baza batumirwa bamaze kugarira bagaca mu canzo, hamwe bango ni canzo c'abakunzi. Hamwe izo nzoga zaba nta n'umuntu wo hanze bayamenye yuko aho hantu muri urwo rugo hari inzoga yahiyeho, mugabo bikamenywa gusa n'abantu batumiwe, abazinyamuriro bo hafi baza kuza mbere bamaze no kugarira. Hamwe bavuga ati n'aboca kwirembo ubona yuko aho hantu atakintu kuri habera, mugabo bajya bakunzi bagaca mu kigo bagaca mu canzo bakinjira bakanywa atagwamo atakuduza amajwi, kakaba akanywa babo. Izo ninzoga zungu bucuti cyane zigasha tutuma tugaruka ko cyane tuvuga tuti umubanyi niwe muryango, kuko umubanyi niwe yaza mu kanywa babo. Wasanga kumbure mbere mu rugo abo bantu bariko barasangira izo nzoga, inshuti zabo zishika bene wabo canke baramu babo bavyara babo bari ku mutumba wo hakurya basimvye umugazo batashoboye kuza muri aho kanywa babo kubera ko bari kure. Ako kanywa babo kakajamwo gusa ababanyi kubera ko umubanyi ari we muryango. Uko kunywa hagati y'abavukanyi abajyango n'inshuti byaranagaragarira kunyifato bagira mu gukamagira urukanywa, uyo twokwita umugigwa nk'uko bivugwa n'umutumire wacu agira kabiri Luc Eric Nduwimana yize ibijyanye n'akahise. Kikaba cyari kindi kimenyetso cyerekana ko inzoga zakomeza ubumwe mu bonse rimwe. Basoma kuri izo ntango bahurira ari benshi n'imikenke bagahuriza y'imisa bose. Byari bifise insiguro navyo, kuko abarundi baho hambere bari bafise urukundo, baranywana, basabana, barumvikana, bagasangira akabisi n'agahiye. Ninaco gituma rero bo bahurira ku ntango bashika nka 5-6 bakikije intango bakanywa, bakutsa umusa bagasubira gahamagara uwundi murwi ugasubira nawo ukajamo. Cari kimenyetso ko bacuditse ari bamwe, ataco batandukanya, bose biyumvamwo ko ari abana b'u Burundi bafise umutwaro umwe ari we mwami. No mu buryo zanyobwa rero haba inzoga y'abagabo bavangwe n'igitereko c'abagabo, hakaba n'inzoga y'abakungu ija guterekwa n'umukungu w'imbere. Inzoga zari zifise ingena zitangwa, zari zifise n'ingena zikoreshwa. Uretse rero ibihe vy'umunezero no mu bihe vy'umubabaro inzoga ntizahara.
umupfasoni Marie Louise Sibazuri amenyesha ko muri ico gihe uruhara rw'inzoga rwaca ruhinduka rukagira intumbero yo kuremesha umuryango wahuye n'amakuba. Murazi yuko ibintu vy'imfu ari ibintu bibabaje cane, rero umuntu yapfushije ababanyi, umuryango, inshuti baramugarukirako bakazana umubira ari inzoga bazana kuremesha abantu bari mu vyago, kugira ngo nibaramuka bicaye hamwe bagasoma umuso bari kumwe baganire, mbere n'abantu babangutse mu gutera inkuru batera inkuru, abantu batwenge bibagize yuko abantu bari mu marira. Izo rero nazo nyene zari inzoga zikomeye cyane, wari umugirwa ukomeye cyane, ikintu cyo kuremeshanya kugira abantu ntibahure gusa ku munezero, ariko n'igihe umuntu agiye mu magume naho kandi abamusanga bamuri hafi bashobore kumuremesha kugira ngo arengere amagorwa arimwo, arengere ibibazo arimwo, acishemwo, atwenge ntagirire. Shahuri radio. Kubo badufatiye mu mvahe no mu njahe, tubibutse ko muri ko mukurikira ikigabane ako hambere, aho uyu munsi twaramutse tubayagira kubijanye n'ikibanza c'inzoga mu mico y'abarundi. Mwumvise ko intumbero nyamukuru yatuma abarundi bahurira hamwe bagasangira kwari no kugarukira kubabuza babo, gutyo bikabibagiza gatoya umubabaro barimwo. Ubu naho reka tubabwire kubijanye n'amazina mwamwe baha inzoga bivanye n'ibihe canke umugirwa waburiko urakogwa. Duhere ku nzoga banywa mu bihe vy'umunezero. Umutumire wacu Luc Eric Nduwimana atanga uturorero ku nzoga banywa bagiye gukeza umuvyeyi canke iyo bagiye gusaba umugeni. Inzoga yarakora rero mu bihe vy'umunezero, nk'iyo nk'umwana yavutse mu muryango akaba hari ugusohora umwana, co kimwe n'ibindi bagenda bajanye bagiye kugemura, kuvuga ngo kwibarutsa umuvyeyi. Ico gihe inzoga yafata izina rimwe canke nk'ishusho imwe, bavuga ngo bajanye indeshi. Muri iyo ndeshi rero haba harimo ivyo kurya, habamo n'inzoga rimwe na rimwe, haba n'ubuki, inzoga z'ubuki bakunda gutanga cane cane mu gukwa, mu gusaba, canke iyo umuntu yakugabiye. Yaba ari inzoga iryoshe cane gose bakavuga ko ari inzoga y'inturire. Inturire yari inzoga kandi umwami yanywa, yabikoze mu buki. Niyo yabafashe urugendo yagira agakuza kaba karimo iyo nturire, yagenda aranywa urugendo rwose, nayo bayita inturire. Uretse ibihe vy'umunezero, baranatagira izina inzoga bateguye mu bihe vy'umubabaro, yaba mu guca ku mazi canke mu kuganduka. Iyo nayo nk'uko mwavyumvise bayita umubira. Izindi nzoga bita amazina zari izakoreshwa mu migirwa n'imigenzo itandukanye. Duhere ku nzoga bita uruhando, yanyobwa mu gihe baba bariko batira abashinga ntahe. Umurundi Luc Eric Nduwimana yanonosoye ibijanye n'akahise, arasigura abari barekuriwe kuyinywako hamwe n'imigirwa yaherekeza uwo mugenzo. Iyo bariko batira umushinga ntahe, haragera igihe inzoga yategurwa yaba ari inzoga y'amasaka. Iyo nzoga rero yari inzoga yaba itandukanye n'izindi tuba tumenyereye, kuko hari uwundi mugenzo baba bayikoreye, ari naho bita ngo ngwamize akabuye k'abagabo, umushinga ntahe mushasha akaba yayinywa bamufutse mu maso igitambara. Ico gihe rero iyo nzoga yanywako bavuga ngo amize akabuye k'abagabo, ni inzoga bita uruhando.
iyo nzoga benshi mu mico y'ikirundi ntibyakunzwe kuvuga cane ariko n'inzoga yindi rero yabaho mu mico w'ikirundi iri mu ntango babasize ishwagara mu maso bose bera ariko bafutse mu maso n'inzoga bitaho n'inzoga y'uruhando hari akantu bashiramwo si ngombwa ko nokavugira aha niko katuma abayinywa ko bose batazoshobora kumena ibanga ni nako bita ngo akabuye k'abagabo iyo nzoga kurambere ba kera barayizi yitwa inzoga y'uruhando. Eka no mu migigo yo kubandwa no guterekera hariho inzoga banywa kugira iyo migigwa igende neza. Aha umutumire wacu aratwiganira ingene inzoga y'umubira n'urusama zakoreshwa muri ico gihe. Izo nzoga rero zikaba zanyobwa n'abantu batiwe gusa muri ayo mabanga. Abarundi bari bazi yuko Imana ibaho kandi ifise uyiserukira ku isi ariwe Kiranga. Kiranga rero wa mbere yarapfuye ariko yagira umusubirizi yatiwe muri iryo banga bamutora mu bakuru mu mukuru wo mu muryango umuntu mukuru w'inararibonye akaba afata icumu rya Kiranga. Kiranga rero yagira ibishegu ari nk'abo bakorezi bagendenye biwe. Mu mwanya yageze wo kubandwa baba bari mu nzu uwabandwa rero haba hari ibintu yaba byatuma bandwa haba ari nk'ubugwayi haba ari nk'ikiza cyate muryango ari nko kutabyara n'ibintu bitandukanye byatuma babandwa. Ico gihe rero ubandwa yaraterereza inzoga kurya kuwatigwa agatereza inshuti n'abagenzi akateza inzoga nyinshi. Abatiwe muri iryo banga nibo baza inzoga bazishira mu ntango zaba inzoga z'impeke. Iyo tuvuga inzoga z'impeke inzoga z'amasaka zifise irindi banga mu gihe ca kera kuko murazi yuko amasaka yari afise isiguro hari n'ayarimwa inkoma gakoreshwa ku muganuro murazi ayo bita nk'amasaka y'isugi n'ayandi. Rero izo nzoga z'amasaka nizo zaza bakazishira ku gicaniro bagahengera mu ijoro hajya bwije bwaho ibiri hatakibona akaba ariho rero bazikoresha mu gihe cyo kubandwa zanyobwa n'abaje ariko umusa wa mbere watangwa na Kiranga n'ibishego vyiwe niwo bugurura uko rubanza nuko byari bimeze. Ntibabandwa habona haba babandwa hatabona. Inzoga kandi barayikoresha mu guterekera. Abantu ba kera bari bazi mu myizerere yabo ko iyo umuntu apfuye adashira ngo agende ahere bazi ko umuzimu wiwe ugaruka ukaba wateza ibibazo mu muryango. Barubaka rero indaro bitaho n'indaro ya rugabo. Muri izo ndaro niho kenshi na kenshi inzoga zijya za mbere zijya z'umubira canke umusama bafata bakamijira muri iyo ndaro ngo bariko barahera ngo abazimu donc mu muryango kugira ngo ntibazo bagaruke ngo bateze ibibazo mu bana basize canke mu buzukuru ndetse no muryango wose. Inzoga rero yari ifise akamaro kenshi mu mico y'ikirundi. Muri uwo mugigwa rero kubandwa baraheza bakanywegera ivyo bita gukesha muri kino gihe ca none bakongera bagafungura n'ibijyazagu ni ukuvuga imfungurwa z'ubwoko bwose kugira rero birinde guta izo nzoga mu ndasa ngo bahave baburegwa. Nino ngaha rero nshuti namwe bakunze ba RPA tugarukirije ikigabana ko hambere cy'uno munsi twizere ko mwahamenyeye ibitari bike bijanye n'ikibanza c'inzoga mu mico n'imigenzo by'abarundi baho hambere. Mu kigabane gikurikira tuzobayagira kubijanye n'ubwoko bw'inzoga bwakoreshwa mu gusaba umugeni bivanye n'ibice bitandukanye byari bigize uyo mugigwa. Ndabashimiye ko mwaduteze yompi muri benshi ntibagiye no gushimira abatumire bacu bo bemeye kuduha ikiganiro. Kuri mikro mwari kumwe na Innocent Vala naho ubutaha. Cyari ikiganiro ako hambere imigenzo amayagwa n'imigigo yabo hambere tubiragabana ako hambere
Inosa Valentes ngira nkabona batumire wiwe warakenuye mu kigabane ako hambere bahejeje kudushikiriza nongera nkengurukira mwebwe mwese mwafashe akanya ko kudukurikira ano makuru y'ikiganiro muri Burundi yo kuri no munsi wa kane igenekerezo rya 17 Nyakanga umwaka wa 2020 ni hano duciye tuyasozerera nkengurukire kandi bagenzanje b'uruganda rwa RP yabamfashije kuyatororokanya ntibagiye abari bayihagarariye mu buhinga bw'ivyuma Rusiya Kabera hamwe na engineer Egide Mwemero yariko arafata amasanamu Emmanuel Ningeko nariko ndayabashikiriza ndabasezeye ndabipfuriza kugira ibihe byiza aho hose muherereye Burundi ni kiganiro gihuza abarundi bahunze igihugu c'amavukiro n'abasigaye hagati mu gihugu biciye mu kubashikiriza amakuru atosoye